ateş rüzgar olur savrulurum. Uçuşur küllerim, saçına tac olurum. Ne olursun dokunma, öyle kalayım. Yüreğime sorsalar seni yanar kavrulurum. Şu bedenim kor ateş rüzgar olur savrulurum. Uçuşur küllerim, saçına tac olurum. Ne olursun dokunma, sen de kalayım. Gözlerine kapıldım sevdiceğim. Görür görmez aşık oldum diyebilirim. O kadar özledim, bilemezsin. Senden sözümden hiç vazgeçmedim. Gözlerine kapıldım sevdiceğim. Görür görmez aşık oldum diyebilirim. O kadar özledim, bilemezsin. Senden sözümden hiç vazgeçmedim. Yüreğime sorsalar seni yanar kavrulurum. Şu bedenim kor ateş rüzgar olur savrulurum. Uçuşur küllerim, saçına tac olurum. Ne olursun dokunma, öyle kalayım. Yüreğime sorsalar seni yanar kavrulurum. Şu bedenim kor ateş rüzgar olur savrulurum. Uçuşur küllerim, saçına tac olurum. Ne olursun dokunma, sen de kalayım. Gözlerine bakınca senin, delin olurum ben senin. İyi ki de sevmişim seni, sen benim iyilik meleğim. İyi ki de sevmişim seni, sen benim iyilik meleğim. Ne olsun daha ne olsun, sen ne istersen gülüm olsun. Bana kalırsa bebeğim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Bana kalırsa bebeğim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Son şansımız, söke söke bu ömrü biz birlikte yaşamalıyız.
yaşamalıyız. Söke söke bu ömrü biz birlikte yaşamalıyız. Ne olsun daha ne olsun, sen ne istersen gülüm olsun. Bana kalırsa bebeğim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Bana kalırsa bebeğim, bir kız bir de oğlumuz olsun. Gözlerine bakınca senin, delin olurum ben senin. İyi ki de sevmişim seni, sen benim iyilik meleğim. İyi ki de sevmişim seni, sen benim iyilik meleğim. Astıkma Kürdistan'a, derdi hasun uzana. Astıkma Kürdistan'a, var derdik dilim uzana. Keşke, keşke, ayla yuvasının dikili. Keşke, keşke, benle benden az gizli. Deli haberden tarih, geçir düşün zimani. Deli haberden tarih var, geçir düşün zimani. Nasıl geldi? Hay hay! Yaşasın Zoya bacı. Deri mali legini şutkanine vay vay. Kuşta mali legini şutkanine vay vay. Deri mali keşke şutkanine vay vay. Kuşta mali legini şutkanine vay vay. Neye kadar? Hem sonra ha ha. Продолжение будет через 15 минут. Mutluluklar güle güle gel. Size mutluluklar gür güle güle gelin. Güle güle gelin dügür güle güle gel. Güle güle gelin dügür güle güle gel. Size mutluluklar güle güle gel. Hoş geldin sabah geldiniz güle güle gelin. Beklemek zorunda değilsin beni. Gidiyorsun durmam bir yanım benim. Ardan sıra bakmam belki yanarsın. Ardan sıra bakmam belki yanarsın. Size mutluluklar güle güle gel. Size mutluluklar düngür güle güle gelin. Güle güle gelin düngür güle güle gel. Size mutluluklar güle güle gel. Hoş geldin sabah geldiniz güle güle gelin. Göz aydın olsun düngürler, hoş geldiniz.
Hoş geldin, sabah geldiniz, güle güle gelin. Sergulan serçavan Dur hadilli serseran serçavan Kına bir hadilli serseran serçavan Kerem kılvar sergulan serçavan Kerem kılvar sergulan serçavan Общий бар, все выходят, все. Mence, kuro kari mence, kuro kari mence, gavo kanarce, kuro kari mence, gavo kanarce, kuro kari mence. Estimem, paranı bari
çağı derek bangime. Bangime yani bangime, sen çağı derek bangime. Bangime yani bangime, sen çağı derek bangime. Şevdirişin roşlarına Ramuzan ekbedemem Dilcegenle haline Ben gibi yani ben gibi Sen çaydan eşman gibi Ben gibi yani ben gibi Serkenide baş ben gibi Ben gibi yani ben gibi Sen çaydan eşman gibi Ben gibi yani ben gibi Sen çaydan eşman gibi Azdıkın harim yalmıra nayi Kuley gaziyim mına hatta mına Azdıkın harim yalmıra nayi Kadi khulkhuli Oradan şiyara Dilim bu zeynen Udak dişayim Kul gellek hele hele Şavreşe dünya Azdıkın harim Yalmıra nayi Gül gelek herrem Şavreşe dünya Azdıkın harim Yalmıra nayi Degdi degdi hanamım Degdi degdi şanamım Degdi degdi şanamım Bu kamala bavimin Degdi degdi hanamım Degdi degdi malamın Degdi degdi şanamım Le Bu kamala bavimin Ha ha Çimena bakçı gulan Degdi degdi hanamın Hoş dengi bülbülan Bu kamala bavimin Degdi degdi hanamın Degdi degdi şanamın Degdi degdi sanamın Bu kamala bavimin Can aşıma Ha ha Ay ay duri duri Şadar manjuri Duri duri Şadar manjuri Lezzetlimin Brinam kuri Lezzetlimin Haber baş duri Lezzetlimin Brinam kuri Lezzetlimin Haber baş duri Ay ay 20. asirin sonuna kaldı Kızı ana oğul baba bilmiyor Meyhanala doldu cami boşaldı Hafız namaz koca dua bilmiyor Vallahi bilmiyor billah bilmiyor Meyhanala doldu cami boşaldı Hafız namaz koca dua bilmiyor Vallahi bilmiyor billah bilmiyor Can Cumba Çoban oğluna söylesin ne diyem Saklayan bu sözler sana hediyem Bismillah siz el ekiyor ekmeğe Sufrası boş kaldı doyabilmiyor Vallahi bilmiyor billah bilmiyor Hey 20. asiri sonuna kaldı Kızı ana oğul baba bilmiyor Meyhanala doldu Cami boşaldı Hafız namaz koca dua bilmiyor Vallahi
Başıma bu billah bilmiyor. Hayırlı akşamlar hürmetli aziz cemaat, analar, babalar, bacılar, kardeşler, dostlar, komşular, hürmetli aziz teze düngürler. Safa geldiniz, hoş geldiniz. Bugünkü bizim güzeller güzeli Kamila kızımızın kına gecesine, kız toyuna Allah hep bizden tek tek razı olsun. Mübarek Allah herkese bir tek toylar nasip etsin. Bir alkışlar gelsin. Hayırlı keş kadirmendi konaklar, armısızlar akşavlıkta analar, yesensizler mi atalar. Bugün öte keremetli gün, tağ bir otbasında kuanıştı set. Әкесімен анасының көз қуанышы Камила қызымыздың ұзату тойына хош келдіңіздер. Ну что ж, уважаемые гости, сегодня очень трепетный, очень волнительный и в то же время очень счастливый день в жизни Камилы. Потому что она делает первые шаги к семейной, счастливой, долгой, красивой жизни. И я бы хотела, чтобы вы все сегодня веселились от души, чтобы наш сегодняшний вечер прошел просто замечательно. Всем желаю хорошего настроения, уважаемые гости. Я извиняюсь, я чуть-чуть приболела, поэтому голос у меня сегодня очень такой хриплый-сиплый, поэтому я вас прошу, простите меня. Такое бывает с каждым человеком, я думаю, что. Aziz cemaatimizi sağ olsun, bir alkışlarla gene bu zalımızı isidah. Давайте согреем зал еще раз аплодисментами. Ve bizim değerli vekillerimiz, iki tarafın vekili gelsin, buyursun da beyimizi de gişak. Vekiller gelin buyurun. İki taraftan da gelen emiler, İbrahim emi ve Bayram Apo gelsin, buyursun. Gelin buyurun. Вот эти вот стулья для вас предназначены, их можно чуть-чуть сюда потянуть. И давайте красиво-красиво проведем наш обряд. Красивые традиции и обычаи, которые мы сохранили. И просим вас, hürmetli aziz vekiller, buyursun. Подвиньте сюда стулья. Böyle ortaya gelseniz biraz birbirinize karşılıkta oturun da. Allah cahillerdi başa boya çıkartsın. Herkesin kapısında böyle eyluk nasip etsin. Kimin kızı var köçürsün, kimin oğlu var evlendirsin. Böyle eyluk herkesin kapısına Allah Teala nasip etsin. Allah'ın emrinden, Peygamberin şerifinden, bizim Nariman, senin kardeşin kızı Kamila, kardeşimin oğluna Heşim, onun oğlu Muhammed, halallığa kızı istiyoruz. Allah'ın emrinden, Peygamberin şehadatına, cemaatin şehadatına, Nariman, senin kardeşin kızı Kamila bizim oğlana Muhammed'e halallığa istiyoruz. Allah'ın emrinden, Peygamberin adet şeriatından, cemaatin adetliğinden Nariman, senin kardeşinin kızını Kamila'yı bizim oğlana Muhammed'e halallığa istiyoruz. Allah'ın emriyle, Peygamberin şeretliğiyle bu cemaatin şadlığına bizim kızımızı Kamila'yı sizin oğlunuza, kardeşinizin oğlunuza, eşimin oğluna halallığa veriyoruz. Allah'ın emriyle, Peygamberin şeretliğiyle bizim kızımızı Kamila'yı sizin kardeşiniz oğlunuza Muhammed'e halallığa veriyoruz. Allah'ın emriyle,
Peygamberin şeretliğinden bu cemaatin şadlığına bizim kızımızı Kamila'yı sizin kardeşiniz oğluza Muhammed'e halallığa veriyoruz. Gözünüz aydın olsun, düngürlüğünüz 1000 yıllık olsun inşallah. Allah herkese bile güzel günler nasip etsin. Şerbetler dağılsın, şerbetler gelsin ki ömürleri de bile tatlı olsun şerbet kimi. Şerbet stüdyo. Şerbет студию, уважаемые гости. Здорово, göz aydın olsun. Так, детки, конфетки, давайте вы не будете мешать. Çok güzel şerbetler dağıttılar, kızlar. Allah hayırlı etsin, Allah başa boya çıkartsın. Cellerimiz bəxtli olsun. Düngürler göz aydın olsun. Bir elleri seslensin düngürler. Итак, уважаемые гости, я прошу вас всех занять свои почетные места, уважаемые гости. Allah hepinizden razı olsun. Gene de diyelim ki büyüklerimizin hayır duasını almadan toyumuzu başlamayak ve ben buraya davet etmek isterim. Bizim güzel nenelerimizi, analarımızı hayır dualarını Allah, sonra da toyumuzu başlayak buyursun. Bizim Güleş nenesi gelsin buyursun, Güleş nene, Güller nenesi gelin buyurun. 2 nene buyursun. Hayır duamızı Allah, sonra da toyumuzu başlayalım. Nenelerimiz nerededir? Alkışlar gelsin bizim büyüklerimize. Tuş можно красивую. Çok güzel. Amin, ikinci nenemiz. Allah hayırlı etsin, Allah başa boya çıkarsın, Allah size uzun ömür versin. Hürmetli düngürler, hoş geldiniz. Geldiğiniz yollarınıza gül döşensin. Düngürlüğümüz 100 yıl olsun. İyilik olsun. Bu iyi günlerde her vakit görüşecek. İyi günlerde, toyda, düğünde, iyi günlerde görüşecek. 2 cahilla Muhammed balamla Kamila'ya uzun ömür dileyelim. Asmanlara aşık olsun. Bu sağaları biyerik olsun. Bakıtlı 2 can olsun. Özünün bakçasında gülleri solmasın. 2 yaş, 1 yaş sıksa, 1 yaş sıksa 100 yaşka değin kartlaysın. Bakıtlı ana, bakıtlı bala olsun. Buraya gelen taraflarıma da çok razıyım. Bizi paylaşık ettiniz, geldiniz canlarım. Sizlere çok sağ olun. 2 cahil bəxtli olsun. Amin, amin, sağ olun, Allah razı olsun. Köp jasanız, öte keremet söz ayttınız, tilek ayttınız, köp rahmet. Cemaat, Allah sizden razı olsun ki bizi tuttunuz, geldiniz.
Her vakti böyle kapı sizin oğlunuza, uşağınıza da böyle iş nasip olsun ya Rabbim ya Resulallah. Sonra iki cahiller çift olsun, bir yastıkta kocalsın, çok uşakları olsun. Çok uşakları olsun. Muhammed sana kurban. Camila sana da kurban kızım. Sen de şimdi benim kızımsın. Allah bu sahiplarında razı olsun. Ey halka düştük, ey diller. Ne diyeyim bilmiyorum. Ya sıra bir yalasın. Allah razı olsun sizden. Siz iyi ki varsınız. Alkışlar. Hele baksana ne güzel. Şimdi diyelim ki bu güzel iki tane anamız fotoğrafı da var. Toyumuzu Allah hayırlı etsin. Cahillerimizi bir yastıkta Allah kocaltsın. Çelli çocuklu olsunlar, analı babalı olsunlar. Счастья, здоровья, любви, взаимопонимания в семье. Чтобы все у них было хорошо. Sağ olun, Allah razı olsun. Sekine nenesi de buyursun. Sekine nenesi gelin buyurun. O ki düştük bu yola da до конца, до победного, da. Çok güzel. Cemaat, aziz cemaat, Allah sizin hepinizin kapınıza böyle iyilikler nasip etsin. Allah herkesi başa boya çağırsın. Allah bir yastıkta kocalsın. Muhammed, Камиле наши, счастья, здоровья. И пусть все у них будет хорошо, пусть мечты у них все желания сбываются. Самое главное им здоровье и самое главное много детишек. Ay sağ olun Çiçek nene. Çiçek neneye de bir alkışlar gelsin. Çok güzel, hoş geldiniz. Toyumuz hayırlı olsun. Toyunuz hayırlı olsun. Gula, enişten adı nedir? Enişten adı nedir? Muhammed. Toyunuz hayırlı olsun. Allah başa boya çıkarsın. Allah hayırlı kademli etsin. Allah oğullu kızlı etsin. Su gelir holluklanır. Su ipek balıklanır. Verdik hele kızı 15 gelini de gel. Can legenda. 15. Ay sağ olun Allah razı olsun. 2 minuty. Nenem boyuna kurban olayım, helansın benim nenem. Nenem boyuna kurban olayım, helansın benim nenem. Nenem can nenem, bizde var güneş nenem. Nenem can nenem, bizde var güller nenem. Nenem can nenem, bizde var çiçek nenem. Nenem can nenem, bizde var güller nenem. Can! Canlarım var. Can! Bugün şan günümüzdür, oynasın güller nenem. Bugün şan günümüzdür, oynasın güller nenem. Nenem bizi zırlar, çıksın oyuna kızlar. Nenem boyuna kurban olayım, helansın benim nenem. Nenem boyuna kurban olayım, helansın benim nenem. Nenem can nenem, bizde var güneş nenem. Nenem can nenem, bizde var çiçek nenem. Karşıda gel kız gide. Gelin kızlar oynayan güzeller Alanya da doymayan güzeller Sorana gelenleri güzeller İçimizde oynayan güzeller Ey güzeller Gerdana gül güzeller Oy güzeller Gerdana gül güzeller Can Dağlar yeşim boyandı güzeller Bülbül bağda uyandı güzeller Sorana gelenleri güzeller İçimizde oynayan güzeller Oy güzeller Gerdana gül
dermanım Eşira verin darım tübeme dermanım Karşıdaki Dayı çıktım ezherim hatta inudina Baski ezmeki şirim berde ezerim Nenem nenem can nenem bizde var güleş nenem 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 can nenem bizde var güller nenem Bizde var çiçek nenem Vay vay hey, hey. Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun, yerleşak. Супер. Хочу официально представить вам нашу сегодняшнюю музыкальную группу. Группа «Медиа». Ваши аплодисменты. Рустам Шамоев. Красавчик, а также Руслан, клавишник. И еще у нас тут барабанщик есть, самый лучший барабанщик. Хасо Бостанжиев, красавчик. Две группы здесь сегодня. Да, сегодня две группы, но всех объявлять не обязательно, даже, я думаю. Ну и, конечно же, наш несравненный Камал Видео, Расул Фотограф. Ваши аплодисменты, уважаемые гости. И мы начнем наш красивый торжественный вечер. Сегодня у нас 3 в 1. Браво, Düngüller, я хочу посмотреть, как вы ждете невесту. Göz aydın olsun gene bir defa. Çok güzel. Мы все в ожидании. Маэстро, музыку. Güzeller güzeli Kamila kızımız geliyor. Ay parçası. Anadan miras kathaneçer nasip oldu kızıma. Giydi gelinlik san bir çiçek kavuşur yıldızına. Anadan miras kathaneçek nasip oldu kızıma. Giydi gelinlik san bir çiçek kavuşur yıldızıma. Gelin oldum, gelin kızım, yanımda yar mübarek. Gelin oldum, gelin kızım, yanımda yar mübarek. Gene bir defa alkışlar gelsin. Oldum, gelin kızım, yanımda yar mübarek. Gelin oldum, gelin kızım, yanımda yar mübarek. Serin, sessiz eser şimal yüzleri. Nedir, bugün esmir misin? Gözümün nuru, canım kızım. Büyüdün de şimdi gidiyor misin? Yıllar ne çabukta geçiyor. Zanasın ki dünen küçük çocuğudun. İlk sözlerin, ilk adımın, ilk okumaya gittiği günün. Ve şimdi evleniyorsun canım benim. Baba ocağından ayrılıp kendi yuvan kurmaya geliyorsun. Mutluluğa doğru uç güzel kızım. Dağlarıma defne ol güzel kızım. Gül dalıma kop da gül güzel kızım. Güle güle. Alkışlar gelsin. Düğünün olsun kızım kutlu, enişteyle ol mutlu. Bizler yine sizden umutlu, torun sevmak huzurlu. Düğünün olsun kızım kutlu, enişteyle ol mutlu. Bizler yine sizden umutlu, torun sevmak huzurlu. Gelin oldu.
Çok güzel, çok güzel. Как хорошо, когда есть дочь. Счастливый, nежный ангелочек, луна, что освещает ночь. Как хорошо, когда есть dочь. Aziz cemaatimizi sağ olsun buraya gelen, düngülerimizi sağ olsun, gene bir defa demek isterim, gözünüz aydın olsun. Evize güzeller güzeli gelin gelir inşallah. Berekete evizi dolduran, daha da çok şenleden ve aydınladan. Ben buraya davet etmek isterim, bu güzel gelinimizin kaynatasını buyursun, yüzünü açsın gelinimizin. Aşım kardeşimiz buyursun, alkışlar gelsin. Gelin oğlum, gelin kızı, Muhammed yanında mübarek. Gelin oğlum, gelin kızı, Muhammed yanında mübarek. Gelin oğlum, gelin kızı, yanında ya mübarek. Göz aydın olsun. Gelin oğlum, gelin kızı, Muhammed yanında mübarek. Ay sağ ol Rüstem canım, sesin var olsun. Allah bereketinizi artırsın. Toyumuz da hayırlı olsun. Allah herkese can sağlık, uzun ömür versin. Şimdi anasından ve babasından, damat beyimizin anasından ve babasından güzel hediyelerimiz vardır. Altınlar, самые красивые ювелирные украшения от родителей жениха. Для нашей красавицы-невесты alkışlar gelsin, Allah hayırlı etsin. Allah bereketinizi artırsın, göz aydın olsun. Cellerimiz bəxtli olsun, ömürleri uzun olsun. Hiç kötülük görmesinler, hep sevinsinler. Çok yaşasınlar ve güzel yaşasınlar inşallah. Allah hayırlı etsin canım. Tek iyi günlere giymek nasip olsun. Так от родителей жениха такие прекрасные ювелирные украшения, алкошлар, молодцы, какие вы молодцы, супер, супер. Ay sağ olun, Allah razı olsun. Gelin oldu, gelin kızı, Muhammed yanında mübarek. Фотография на память. А где родители невесты? Тоже присоединитесь, пожалуйста. Нариман Бey, Dilara'cığım. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana komamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana komamışsın. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim,
sana çirkin demeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, sana çirkin demeseydim. Наши уважаемые düngürü, Allah razı olsun. Keseze bereket, ketesidir, şekerlemesidir, konfetidir, ne bileyim şokoladıdır, her bir şeysi var. Altın, Allah razı olsun. Çok güzel edetlerimiz vardır. Çok güzel edetlerimiz vardır. И вот денежку заработал мой золотой. Саго, все, иди, отдыхай, играй. Только не шуми. Kızlar hazır mısınız? Başlayırıq mı? Cemaat, toyuz xeyirli olsun. Herkesin kapısına Allah böyle eyluqlar versin. Herkesin ne ki dileğinde var Allah kabul etsin. Biz eyluqla gelmişik, bizim Muhammed'i evlendiriyoruz. Нашего красавчика. Aha nakaftan düngürlerinizden Ceyran spesialna Emirata gitti, getirdi. Böyle. Şimdi istiyoruz, чтобы o giydirsin, bu kaftani giysin, çıksın meydana. Allah eyluqlara hep nasip etsin, eyluqlara giysin. Накал. Итальянские туфли под него, пожалуйста, специально привезенные с Милана. Вер götürsün. Подождите. Джейран, знаете что? А bu духиси, бижутерияси, парфюмерияси, her bir şey, если надо надухариться, пожалуйста, тоже. Принимайте. Allah herkese eyluqlar versin. Хная, пожалуйста, тавшали, güzel, с перышками, ободоки, перчаткалари. Это туда. Так, пожалуйста, Ceyran bu altınları dura teraziyi getirdi. Teraziyi ne almadan tarta vereydik. Bu ne boca reklamировать можно. Gittiler eşimle, kardeşimle de Ceyran gelinim, Emirata gittiler. Бриллиантlar getirdiler. Правда, все якутские бриллианты были. Комплект был, значит, bilezik, küpeleri, колье, сережки, кольцо. А здесь тоже второй комплект, тоже bileziği, yüzüğü, küpeleri, колье. Это второй комплект. Когда устанет от первого, второй будет одевать. Давайте сладости. Сладости шикарные. Достлары, подружкалары отпети. Gece gündüz турецкий firma. Katmerleri, tatlısı, şekerlemesi, ketesi. Doğrayız, halka veririz, yesinler. Çayla içsinler. Торт, пожалуйста. Торт шикарный. На заказ. Ceyran бессонными ночами сама делала. Yalan. O da yalan. Allah herkesin kapısına böyle eyluqlar versin. 2 uşağı, 2 çiçeği bir döşekte kocalsın. Hiçbir vakti kötülük görmesinler. Фрукты, ягоды, экзотика. Пожалуйста. Папайя, ананас, бананы с Африки. Татлиси, мерси, казахстанские шоколадки. Ben gelende çay koymayırdın, Leyla Burak ne bunu getirmişsin? Рафаэлласи, hep Камилочкамыза. Все для Камилы. Мухаммед сам лично ходил по магазинам, выбирал. Дир абуни азидир, они азитмир. Шоколадка от младшего братишки Султан Сулеймана каждый день. Санынкини вердім.
Вердым. Комплект, сумочка, Made in Турция, чисто кожаные, пожалуйста, сумочка, туфельки на выход. Если захочет, дома будет носить. Так, второй комплект, пожалуйста, шикарный ободочек, диадема, сумочка из Италии, по лекалам китайским, наверное. Ну ладно, хорошо, все прекрасно. Это шутка, все прекрасно, все шикарно. Значит, пожалуйста, туфельки от бренд Louis Vuitton, значит, здесь еще что там? Клатч, сумочка. О, ne güzel, ne güzel. Biz köçende içki bize bizi vermiyor. Так, туфли итальянские, опять, пожалуйста, сумочка. Все под, что хочешь, под любое платье. Джейрам, буна будет 25 тана сумка, 25 тана итальянский, марка Giovanni. Ручная работа от старшей Гюрмден, Джамилядан. Она тоже бессонными ночами, бисером все вышивала для любимой Гелен. Подарок. Давайте верхнюю одежду покажем. Шуба Италия, пожалуйста. Шикарная шубка. Голландская норка из Канады прямым рейсом. Прямым рейсом. Херли Олсон. Allah herkese böyle eyluklar kabul etsin, buyursun. Пальто, писец, бельгийское пальто, шикарное, высший класс, высший класс. Сапоги-скороходы, пожалуйста, из Италии тоже. Кафтанар, 25 нарядов. 25 тана кафтан, вечерние платья. Джейрам всю барахолку скупила для любимой снохи. Ой, брат. Allah eyluklara hep giydirsin, buyursun. Полусапожки, пожалуйста, шикарные. Made in Italia. Платье, пожалуйста, красного цвета, бежевого цвета, на какой вкус хочешь, любой. Шикарные платья, итальянские, натуральный шелк. Натуральный шелк, Allah eyluklara giysin. Только eyluklara buyursun. Вытаскивай, все вытаскивай. Читлари, 50 тана чит, на какой вкус хочешь. Платки 25 штук. Под любое платье, под любой костюм. Allah iki çiçeği bir yastıkta kocalsın. Костюм, пиджаки, пожалуйста. Двойка, тройка. Превращаются в двойку и в тройку тоже. Костюм Made in Italia, последний писк, шикардос. Юбки. Короче, 10 лет ничего покупать не будете. В каждой шутке есть доля правды. Камила, слышишь? 10 лет. Ой, платье какое красивое, воздушное. Шикарное платье. Made in Italia, натуральный шелк. Высшей категории платье, пожалуйста. Allah eyluklarına giydirsin, только eyluklara olsun. Hep ey olsun. Kız götürsene o коробкаларда, ne var? Ну ладно, показывать не будем. Петгерлер, халатики, банные халатики, домашние халатики, тапочки, туфельки, тапочки. Görse de bile görsün.
Ладно, не будем показывать, хорошо. Мы и так знаем, что все хорошее. А вообще корзинкаларда наварала, гетурсаза мейдана. Да? Вы торопитесь куда-то. Если вы торопитесь, мы никуда не торопимся. У нас один раз праздник бывает на всю жизнь. Мы сами будем руководить чуть-чуть. 5 минут. Джейран, ты не волнуйся. Все, что еще, Джейран, будешь? Давайте слово предоставим нашему, моему любимому братишке Ашиму. Пусть büyükler de söz dediler, şimdi Haşim desin. Bir söz. Birinci oğlanı, birincisini. Давай, Haşim, çık. Ты попозже хочешь сказать. Onlarınki de. Kimi istersin? Nariman da çık, söz desenin toyundur, bir kerem edersin. Nariman da çıksın, Nariman Ami de çıksın, bir söz desin. Да, здесь, ладно. Нариман, gözün aydın olsun, так же, как и меня, брат. Toyumuz hayırlı olsun, çel çocuğumuz beraber olsun, 100 yıl yaşasınlar. Ömürleri çok baklı olsun. Для нас 100 лет, чтобы у них было все в порядке, чтобы детей побольше, уважения, чтобы вас не забывали, нас уважали, чтобы были счастливы, одним словом, да. Здоровья вам, вашей семье и всем, кто пришел. От души спасибо большое, что приехали, поддержали в такой момент. Наши родственники все, твои все родственники. Дай Аллах всем здоровья, брат. Так что поздравляю тебя еще раз. Ашим Кардашим, я тебя тоже поздравляю с этим знаменательным днем. Желаю тоже, чтобы как бы все было у вас хорошо, чтобы дочка вам на радость была. Аллах iki bir yasufta kocalsın, чтобы родили вам внуков, внучек. Спасибо всем присутствующим и с вашей стороны, и с нашей стороны, что поддержали в такой момент. Саолус. Поздравляю, братан. Cemaat, unuttuk görsetme. Oğlanın kaşılyoki 500 euro içinde. Aha bak. Süt alıp kaçmadım, nu koyurtmediler beni. Так, парфюмерияси. Парфюмерияси. Татлиси, блузи, костюми, спальный гарнитур, шторы, yorgan döşek, 3 kat, постельный комплект. Все, что положено, bir комната tık-toли. Anasından, babasından Allah kollarına güç versin, sağ-selametlik versin. Biz de içinde bulunak. Sağ olun. Это подарок от Заловки, браслет Мадины. Madina Nuriya. Benden de var pодарок Mercan'dan bir yüzük güzel, İtalyanski. Ну ладно, потом. Все. Sağ olasın. Allah hayırlı etsin, baş boya çıkarsın, sağ-selamet olsun. Her vakti böyle güzel, iyi olsun. Dost düşmanlı olmayız, только dostlu olsun. Talli budaklı olsun, çalli çocuklu olsun. Я тут подумала, зачем вы меня пригласили вообще, когда у вас такой красивый человек есть, красноречивый. Она бы без меня справилась, я так думаю, да? Бодрые аплодисменты. Всем огромное спасибо, уважаемые гости. А сейчас давайте уже начнем нашу Güzeller güzeli gelinimizi karşılayak. Alkışlar gelsin, düngüler. Ваших аплодисментов жду. В сопровождении шоу-балет Каэлия. Наша красавица-невеста. Kimin sever Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de o Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de ya Onun bir
Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de ya. Can. Dam üstüne çul sere Leyli de yar Loylu da yar Lo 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 Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de ya. Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de ya. Onun bir sevdiği var Leyli de yar Loylu da yar Lo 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 Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de yar. Bir alkışlar gelsin. Согреем зал аплодисментами, уважаемые гости. Шоу-балет «Каэлия» сопровождает нашу невесту. Leyli de yar, loylu da yar, lo lo lo. Bilmem yar kimi sever. Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de yar. Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de yar. Onun bir sevdiği var Leyli de yar Loylu da yar Lo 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 Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de yar. Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de yar. Dam üstüne çul sere Leyli de yar Loylu da yar Lo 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 Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de yar. Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de yar. Onun bir sevdiği var. Еще раз ваши аплодисменты, уважаемые гости, для нашей красавицы-невесты. Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de yar. Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de yar. Çok güzel. Alkışlar gelsin. Шоу-балет «Каэлия». Ваши аплодисменты, уважаемые гости. Смотрю на тебя и не верится. Ты в наряде невесты стоишь. Сколько счастья в глазах твоих светится. Ты как лебедь по небу паришь. Очень жаль мне с тобой расставаться. Ты из дома уйдешь навсегда. Но не стоит ведь так огорчаться. Жизнь есть жизнь, ведь так было всегда. Так было, так есть и так будет. Улетают птенцы из гнезда. Только мать никогда не забудет про счастливые жизни года. Давайте поаплодируем родителям, которые подарили жизнь, вырастили, воспитали. И сегодня они благословляют свою прекрасную дочь на самостоятельную жизнь. Evvel Allah, sonra da ana baba diyelere buyursun bu güzel gelinimizin anası ve babası, alkışlar gelsin. Mama и папа, прошу вас. Ay sağ olun. Bir dünya ele gelmiş ele gedir, kız kısmi evden misafirdir. Vakti gelende baba ocağından ayrılıp kendi yuvasını kurmalıdır. Şimdi o gün bugündür. Siz de bütün emeklerinizi halal edip
Gözeller gözeli kızınızı kendi yuvasına uçuruyorsunuz. Allah hayırlı etsin. Allah başa boya çıkartsın. Bəxtli olsunlar. O güzel yüreğinizdeki bütün umutlarınız gerçekleşsin inşallah. Alkışlar gelsin anasına ve babasına. Baba diyor bu dünyada en büyük destekçidir. Baba evin büyüğüdür. Baba evin direğidir ve baba evin sahibidir. Bir alkışlar gelsin. Отдельные аплодисменты папе. Ana, tabii ki ana başta tacdır. Her derde ilaçtır. Evlat ne kadar kocalsa da anaya muhtacıdır. Çünkü ana emeği hiç ödenmez. Sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya bizim olsa da bir tane ana yetmez. Anasına da bir alkışlar gelsin. Конечно же, этот день очень волнительный, как я и говорила. Нелегко отдавать девочку в другую семью, мы не будем говорить чужую, но тем не менее, жизнь есть жизнь. Ведь так было, так есть и так будет. Улетают птенцы из гнезда. Главное, чтобы девочка была счастлива, иншаллах. Allah iyi günler nasip etsin, güzel günler nasip etsin, çelli çocuklu olsunlar canım benim. Bir kızı diyor olmalı her insanın. Yüzüne baktıkça içini titreden, gözleri anasının kimi gülen, küstürülmüş bütün çiçekleri sevgisinden yaşatan bir kızı olmalı her ananın. Yarım kalmış hayata sesine can veren, müjde veren yüreğine evini aydınladan, bağrına her bastıkça 9 ayı aklına getiren bir kızı olmalı her ananın. Еще раз аплодисменты, уважаемые гости. Sağ olun, Allah razı olsun. Ну, а сейчас я думаю, что наступил тот самый красивый момент. Так, уважаемые гости, поступило предложение встретить нашего красавчика, счастливчика. Красавчика Мухаммеда. Давайте встретим жениха. Ay, gelsin buyursun Muhammed. Evlendin sen Muhammed, evlendin sen. Evlendin sen, evlendin sen. Evlendin sen Muhammed, evlendin sen. Evlendin sen Muhammed, evlendin sen. Can Muhammed. Anan dedi gözümün karasızan, sen adanın bir tane bağlansızan. Ana dedi gözümün karasızan, sen adanın bir tane bağlansızan. Evlendin sen Muhammed, evlendin sen. Evlendin sen, evlendin sen. Evlendin sen, evlendin sen. Evlendin sen, Muhammed, evlendin sen. Can can. از خوردگی جانم دلو از برین دارم لسن نگرده غالم کچی از برین دارم از خوردگی جانم دلو از برین دارم لسن نگرده غالم آخ کچی از برین دارم جان محمد İroşaya bugzamiye şabuna malamaya varın begirin dilali İroşaya bugzamiye İroşaya bugzamiye şabuna malamaya varın begirin dilali İroşaya bugzamiye Ez kortaki canım dilo ez birindarım Kızarda gurdun alım ah gerçi ez birindarım Ez kortaki canım dilo ez birindarım Kızarda gurdun alım ah gerçi ez birindarım Can aşkına bu güzel olsun ay, ay. Hey, can. Sağ olun. Sen de gurdun alın Ak geçi ezberindarım Ай, sağ olun, Allah razı olsun. Вот наш молодой человек засмущался, не знает, что делать, куда руки в карман или
Так, я не знаю, конечно, очень нелегко, да, сложно вот здесь вот стоять в эфире, в прямом эфире и не знаешь, что делать. А каково невесте-то? Давайте еще раз поаплодируем молодым. Браво! Я вас от души поздравляю с этим знаменательным днем. Желаю вам счастья, здоровья, всех-всех земных благ. Жизнь у вас только начинается, поэтому жизнь — это переплетение пасмурных и солнечных дней, чередование трудностей и радости в любой семейной жизни. Но ваше счастье и согласие зависит от вашего понимания и умения находить компромиссы, стойко выдерживать все жизненные трудности. Хорошо? Пусть ваш семейный очаг освещает всю вашу жизнь теплом, радостью, счастьем и любовью. Будьте счастливы! Еще раз аплодисменты молодым, фотография только с родными, и мы начнем наш обряд. Saçlarıma rüzgar değdi, elin gibi elin gibi. Saçlarıma rüzgar değdi, elin gibi elin gibi. Ben o rüzgarı tanırım, gül kokulu tenin gibi. Ben o rüzgarı tanırım, gül kokulu tenin gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan, senin gibi, senin gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan, senin gibi, senin gibi.
senin gibi. Ben o rüzgarı tanırım, gül kokulu senin gibi. Браво, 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 ваши аплодисменты. Шоу-балет Каэлия сопровождал нас. И девочкам нашим всем nizamujdim Allah güzel yerden bəxtlərini açsın hepsinin. Allah her evledi kendi anasına babasına bağışlasın. Her ana babayı da evledine Allah herkesten razı olsun. Şimdi güzel edetimizi başlayak ama o edeti başlamadan önce ben buraya davet etmek isterim. Bizim güzel gelinimizin ikinci anasını, kaynanasını Ceyran Hanım buyursun, gelinimizin avucu açılmıyor. Neden acaba? Ceyran Hanım. Ceyran Hanım, вы здесь? Всегда была рядом, теперь убежала от меня. Моя хорошая. Gözün aydın. En merhametli, şefkatli kaynana sensin galiba. Alkışlar gelsin. Gelinimizin avucu açılmıyor. Neden? Olur. Altın verin ki açılsın. Evet. Kınayı diğer altından beraber koyacaksın ki bereketi bol olsun. O yüzden bizim merhametli, şefkatli, sabırlı kaynanamız aşırı bir altın yüzüğünü takar ve biz de kınamızı başlarız. Alkışlar gelsin kaynanамыза. Супер свекровь. Бывает супер теща, а это супер свекровь. Молодецка. Allah bereketi artırsın. Çok güzel. Молодец. И откройте ей лицо сразу. Ay güzel. Ay teşekkürler. Maşallah maşallah. Allah hayırlı, uzun, bekli ömür versin. Maşallah. Otur kızım otur. Все, мы начинаем наш обряд. Yengelerimizi sağ olsun. Kınamızı başlayak. Умничка, молодец, очень хорошо справилась.
vakti şuna hadiye zamanım hibiyadeye Muhammed hibiyadeye Şimdi güzel o kınalı ellerinden iki tarafa da bir güzel temenni al canım benim. Ay sağ olun, Allah razı olsun. Kınan uğurlu olsun, canın şerbetinin de olsun, kucağın çel çocuğunun da olsun inşallah. Так, теперь yengeler, Allah sizden razı olsun, у вас очень такой нелегкий труд. Я хочу, чтобы вы перед невестой станцевали. Yengelerimiz buyursun gelin önünde oynasınlar ve siz kendi yolunuzu bu güzel gelinimize verirsiniz. Девочки помогут ей сесть на место, девочки. Gelin yengeler. Önünde. Bir gün kına vaktidir, geline kına yaktıdır. Bir gün kına vaktidir, geline kına yaktıdır. Her şey bu bir yana, sevin oyna kaynana. Her şey bu bir yana, sevin oyna kaynana. Altın kemer belinde, kınayı var elinde. Altın kemer belinde, beline bir bağlamış. Ne güzel yakışmış ya, çalsın da uzun lala. Ne güzel yakışır ya, çalsın da uzun lala. Bir gün kına vaktidir, geline kına yaktıdır. bir gün kına vaktidir, geline kına yaktıdır. her şey koy bir yana, Sevin oyna kaynana. Her şey koy bir yana, sevin oyna kaynana. Ay sağ olun. her şey koy bir yana, sevin oyna kaynana. Sevin oyna kaynana. Aşım kardeşimiz buyursun. İzniniz olsa gelinimiz otursun. Verir izin. Yengeler gelinimizi oturtursanız olur. Можно посадить невесту, и мы начнем. А девочки наши уже наплясались тут маленькие, весь toyumuzu başlayak. Büyüklerimize söz verak, yakın tarafta kılkatımıza söz verak. Buyursun emilerimiz, İbrahim emisi, Vahit emisi, Paşık emisi ve Murat emisi. Buyurun söz sizlere verilir, toyumuzu başlayak. Gelin. Emiler, hoş geldiniz, toyunuz hayırlı olsun. Allah herkese bir tek toylar nasip etsin. Esselamu Aleyküm, hürmetli cemaat. Düngürler göz aydın olsun. Allah iki çiçeği bir yastıkta kocaltsın. İbrahim, Vahit, Güler, Bacı. Göz aydın olsun. Sağ olun, var olsun. Уважаемые гости нашего мероприятия, всем хотелось бы здесь сидящим пожелать в первую очередь здоровья, особенно взрослым, уже кто в возрасте. Вам, Düngür'e, всем всего самого лучшего, и нашим молодоженам всего побольше деток, и чтобы уважали своих родителей старших. И у них жизненный путь очень долгий, будут и трудности, всякое в жизни бывает, но пусть пробиваются. Удачи им! Söz veren sağ olsun, Düngürler göz aydın olsun. Молодым чего, счастья, здоровья, ну и всего самого. Ай, sağ olun, Allah razı olsun. Вот видите, и все начали сразу слушать. Спасибо всем. Hadi var hadi. Navi yaram lili yarmana, ya vay vay beşin zıram lili burhaneke. Navi yaram
Durundu kadesini şu bas başa navida Durundu kavaladi şu bas başa navida Durundu kavaz gitti
Gımma gımma defiye Avazin zurneye İşem şemahine ya Vaylali vaye İşem şemah Muhammed Vaylali vaye Adını bu kuza vermem Havanın onu yaşa vermem Bir olur kovenden bence Haylali daye Hey gımma gımma defiye Avazin zurneye İşem şevaneye Haylali vaye Ha Leyla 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 can Leyla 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 sabra malamın Leyla Ah Leyla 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 sabra malamın Leyla Ha Leyla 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 Tugula malamın Leyla Can olsun Ay ay Tugula govendeyi Ah Leyla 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 Tugula govendeyi sabra malamın Leyla Ha Leyla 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 sabra malamın Leyla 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 sabra malamın Leyla Haydi dine nedine Tubdala medine Haydi dine nedine Khazala Medine Haydi dine nedine Tubdala Medine Haydi dine nedine Khazala Medine Hay hay Can Sultan Süleyman Ha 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 Haydi Leyli Esmer Haydi Leyli Dilber Nendinim halami Varım olman Esmer Haydi Leyli Esmer Haydi Leyli Dilber Nendinim harami Vara olman var Esmer du şirini Gevre du şirini Guladın emrini Ronya çavemini Haydi Leyli Esmer Haydi Leyli Dilber Nendinim harami Vara olman var Haydi Leyli Esmer Haydi Leyli Dilber Nendinim harami Vara olman Esmer Dilber Dilber ha Dilber Ha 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 Can Dilber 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 ha Dilber Vi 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 Can Dilber Dilberi her evvela Vay vay ha ha Can Dilber Dilberi her evvela Vay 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 Can Dilber Can Ay ay bari bara bari bara Hey hey bari bara bari bara bari bara Ha ha bari bara Lügün demenanis vara Dey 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 bari bara Lügün demenanis vara Can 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 bari bara Onyalar sağ olsun. İnşallah çocuklarımız бәхетле olsun. Всем огромное спасибо. Aziz cemaatimiz sağ olsun. Eşkisme söz dinlemeyir. Tamam. Tamam, я буду просто тогда предоставлять слово, раз никому ничего не интересно. Buyursun buraya hürmetli aziz gene emilerimiz vardır ve bir tane bibimiz. Ali Bala emisi, Ayvaz emisi, Ruslan emisi, Osman emisi, Şafik emisi. Gelin buyurun. Еще раз повторюсь, Ayvaz emisi, Ali Bala, Osman, Şafik, Ruslan emiler. Buyurun ve bibimiz vardır Adeля. Buyursun bibisi de. Ой, вы уже здесь, как здорово. Зарина Ханым, сегодня стихами не говорить не буду.
Потому что, чтобы описать Камилу, нужно целую поэму рассказать. Моя маленькая племянница, крошка моя, сегодня выходит замуж. В этот знаменательный день хочу от всей души, от сердца счастья тебе пожелать. Я еще не забыла, как ты маленькими детскими ручками лепила для меня пельмени, моя хорошая, сладкая. Счастья тебе, любви, Аллах хейли etsin, Аллах баша боя çıkartsın, Allah bir yastıkta kocalsın, darısı başkalarına. Allah herkesin hayırlı yerden baktığını açsın, amin. Sağ olun, Allah razı olsun. Çok güzel, tatlı dilekleriz. İnşallah hepsi kabul olur. Уважаемая Гуля Шкала, уважаемый Нариман, уважаемая Гуля. Поздравляю сегодня вас с таким знаменательным днем, днем выдачи вашей дочки, вашей Ляли. Желаю всего самого хорошего, удачи ей во всем. Гуляш Биби, göz aydın olsun, Гуля, не придется. Это сегодня твой праздник, ты в центре внимания твоего мужа, Allah hayırlı etsin. Sizin kızlar da mutlu olsun. Gelince bizim düngürleri de göz aydın olsun. Пускай счастье будет в этом доме, как в твоем доме было. Я больше чем уверен, что она в хорошее место попала, потому что Николаевку тоже мы знаем, любим. Там очень хорошие люди живут. Sağ olun, var olsun. Selamun Aleyküm aziz cemaat. Gülaş Bibi, Allah hayırlı etsin. Гуля, Нариман, брат, Allah hayırlı etsin. Поздравляю тебя. Düngürler, göz aydın olsun. Hayırlılığından bizim kızımız sizin evinize nur getirsin. Selamun Aleyküm aziz cemaat. Allah hayırlı etsin. Allah başa boya çıkarsın. Ne diyeyim? Nariman gözün aydın olsun. Hepimizin gözün aydın olsun. Herkesin evinde bile hayırlı düğün nasip etsin. Молодоженам желаю счастья, здоровья. Самое главное, уважайте близких, родных, родителей. Если вы будете хорошо, мы тоже будем хорошо. Они знают, говорит Рустам. Сделай самую веселую песню для наших уважаемых гостей. Да, он красота шалахов переход сразу. Жан-жа. Dallara şem düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yadına sen düşende. Dallara şem düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yadına sen düşende. Bu dalar taşlığa, şimdi taşlığa. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Bu dala taşlı gala, şimdi taşlı gala. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Can! Can gaskile! Azizim olmayaydım, sararım soğumayaydım. Bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Bu dalar taşlı gala, şimdi bir taşlı gala. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Bu dalar taşlı gala, şimdi bir taşlı gala. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Can! Can Ayvazcan! Ana ana, hey canım ana. Toy senin içliğinde ben yadım ana. Ana ana, canım ana. Dünya bir yana, sen de bir yana.
Gel gelmendir sesledim ana, sesim düştü canana. Bir bahar gibi o günler geçti. Şalakos bizelerden Şafika. Can can. Sağ olun, sağ olun. Hay gidi, hay gidi, hay toge. Şirine şamem oge, lemmem gidi, zeyn oge. Bejnat ezra ben, vaken şıklat hoge. Bejnat ezra ben, vaken şıklat hoge. Çiyat merfu marana, çiyat merfu marana. Her tarafın şi dumana, her tarafın şi dumana. Şerbalo, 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 şerbalo. Gezgara ki kurbanım, dubla ili tolana. Bu desti konuşano, şerbalo, şerbalo, şerbalo. Can Bayram'a bu. Şerbalo, şerreyi ezgurinem, bilgi yari bana da. Devegli sermillalo, şerbalo. Şervano, şervano, şervano. Geziyana ki kurbano. Tümle hilli tollama. Desti khame şano. Şervano, şervano, şervano. Kanitten buram meluvaye ve govendame. Kani zurnaya meluvaye haso davuleme. Kani davula meluvaye Şiyeme Yak momek, dim momek, sim momek, şar momek, şardem momek. Seri malimiz kare, hukli zavimim marek. Hanina, hanina, heyranina. Yak momek, dim momek, sim momek, şar momek, şardem momek. Seri malimiz kare, hukli zavimim marek. Hanina, hanina, heyranina. Meli, meli, meli. Meli, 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 meli ziyaro meli. Oy meli, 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 meli ziyaro meli. Cancum Baliye. Mali, meli, nevali. Meli, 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 meli ziyaro meli. Şilerden gazali. Meli, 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 meli ziyaro meli. Oy meli, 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 meli ziyaro meli. Dilim şeyrah heli. Meli, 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 meli ziyaro meli. Can Muslim. Vahadım peşmergime. Şaruşa bilmek zaman. Abi batik zanime. Gülü
سربدن نسوان وهات بشمرگه به شادم شبک بشنوان همه این دنیا شاوی به کلین سربدن نسوان ها مسلم ها های های из Анталии приехал, конечно, свежий. Браво. Научился все танцы. Браво, браво, браво. Ай, sağ olun, Allah razı olsun, молодцы. Хорошее настроение у хороших людей. Yolunuz, bəxtiniz açıq olsun. Gövlünüz şen olsun. Sevenleriniz hep sizinle beraber olsun. Rabbim yardımcınız olsun. Bugünkü güzel toy hep bize hayırlı olsun. Ve sizlere de nasip olsun inşallah. Söz verilir, bizim değerli misafirlerimiz vardır. Gülə Hanım'ın tərəfləri, xalaları, nənəsi, dayıları, nə bilim, gəlinimizin dayıları. В общем, все родственники нашей очаровательной Гулечки во главе нашей уважаемой бабушки Çiçek, bibiləri, da, вот, Güləmizin bütün tərəfləri gəlsin, buyursun, xalaları, bibiləri, dayıları, ablaları və nənəsi, Çiçek nənəsi, gəlin buyurun. Bütün bibiləri gəlsin, buyursun, xalaları. Və əmiləri, dayıları gəlsin, buyursun. Güle toyuz hayırlı ola. Allah başa boya çıkartma. Allah hayırlı kademli ede. Allah oğullu kızlı ede. Her vakit eyliklarda olasınız. Her vakit eylik görer şad olasınız. İki tarafında gözü aydın olsun. Toyumuz hayırlı olsun. Allah başa boya çıkartsın. Köklü kömürlü etsin. Gele cemaatimizden Allah razı olsun. Allah toyuzu hayırlı etsin. İki tarafında. Доча, хочу тебе сказать, ты, если хочешь быть хорошей снохой, ты сначала должна их любить, чтобы они тебя любили, уважать, чтобы тебя уважали. Это все взаимно, поэтому надо сначала Гялин должен всех любить и уважать, что бы ни было в жизни. Тогда ее будут уважать и любить. Счастья, здоровья желаю и много детей. Nari, Gülə, Həşim, Ceyran, iki tərəfdən də hep bizim gözlərimiz aydın olsun. Allah başa boya çıxartsın. Bu cəhillərə də Allah xeyirli ömür versin. Çəlli çocuklu olsunlar, axırları xeyir olsun. Все сказали, точно? Может быть, споете еще? Зал сразу успокоится. Не хотите? А, вот мужчина. Нашли мужчину. Счастье, здоровье, самое главное. Ахрис хайыр olsun. Иван, счастья, здоровья, камея. Все будет хорошо. И королевка будет ужас. Все будет сантур. Браво, браво, браво! И для вас звучит самое прекрасное. Расул, фото было?
Çağırın meleği Gedrun yeleği Çağırın meleği Gedrun yeleği Mübarek olsun Haşim abo geline güveyi Mübarek olsun anamcan geline güveyi Çağırın kirveyi Gedrun yeleği Çağırın kirveyi Gedrun yeleği Mübarek olsun anamcan geline güveyi Mübarek olsun anamcan geline güveyi Çağırın meleği Gedrun yeleği Çağırın meleği Gedrun yeleği Mübarek olsun anamcan geline güveyi Mübarek olsun Haşim abo geline güveyi Çağırın anamı görsün gelini Çağırın anamı görsün gelini Mübarek olsun anamcan geline güveyi Mübarek olsun anam elim geline güveyi Delal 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 gel bu gece bize kal Seni sevmekten doymadım gel bu gece bize kal Delal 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 gel bu gece bize kal Hazalamı delal gel bu gece bize kal Ne gecem ne günüm beni gözlerinden yar seni Bu aşka düştüm düşen yanlı Kerem misali Delal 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 gel bu gece bize kal Seni sevmekten doymadım gel bu gece bize kal Delal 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 gel bu gece bize kal Kazalandım delal gel bu gece bize kal Can Usta Yıldız saydım tem 12 Yola çıktım yar hani ki Yıldız saydım tem 12 Yola çıktım yar hani ki Hey! Sulara değil akmasın deryanımı yıkmasın Kör olsun ay kız gözüm başkasına bakmasın Sulara değil akmasın deryanımı yıkmasın Kör olsun ay kız gözüm başkasına bakmasın Cane cane Giderken yarim göre Yine sevdalandı yürek Giderken yarim göre Yine sevdalandı yürek Sulara değil akmasın deryanımı yıkmasın Kör olsun ay kız gözüm başkasına bakmasın Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте всем. Я очень рад находиться в этом месте и, приветствовать всех, кто здесь есть. Я очень рад, что все происходит. Все происходит. Еще две семьи взяли на себе мощную ответственность. Просто-напросто отвечать за все действия и за все, традиционные вещи, которые происходят в народе. Я просто невероятно счастлив, что вот два таких красивых человечка сегодня объединили свою судьбу и понесут ее, я считаю, пускай еще 100 лет и передадут своим внукам и детям, будучи полного счастья наполнены. Просто желаю всем, кто на себя взял сегодня ответственность, кто на себя взял сегодня это счастье, в чьи дома счастье влилось с сегодняшнего дня, всего самого наилучшего, здоровья, счастья и любви, чтобы ваша любовь была вот примерно как наши горы снежные, прекрасная и нежная. Can Aslan. Нариман, желаю счастья, любви, побольше внуков, gözün aydın olsun. Güleş hala, Nariman, Güля, toyunuz hayırlı olsun.
Allah başa boya çıkardandan etsin. Ahırları hayır olsun. Köklü binalı olsunlar. Чтобы они всю жизнь нас радовали, как они в детстве нас радовали, пусть так и будет. С детства очень покорные девочки были, очень воспитанные, очень нежно их растили. Дай Бог вам здоровья, счастья, любви. Муся. Молодым желаю здоровья, счастья, любви и благополучия и взаимопонимания. Нарик, брат, поздравляю тебя. Молодым счастья, здоровья. Ашим Абу, göz aydın olsun. Для всего Житагена это радость. Мы вас любим, ценим, уважаем. Да, Аллах молодым здоровья, счастья. Будьте здоровы, живите богато, насколько позволит вам ваша зарплата. Но знайте, зарплаты всегда не хватает. Трясите всех предков, они вам добавят. Родителей стало у вас вдвое больше. Любите их крепче, гостите подольше. Но больше всего я желаю, однако, чтоб не было брака у вашего брака. И меня радует, что зал меня слушает. Ай, сағолын алқышлар келді. Пользуясь случаем. И для вас Рустам Шамоев поет. Рустам танцует! Mecid abi zandarul adına kundan kalkada Koran yani metada Şimik darik daykada kurban ata Daykada kurban ata Lolo kuro Varma canım kınama Tıbındara Şidiyede gülşinlem, zibikle gül kullam Alan sarı biriye, dar kopala kalıya Hıngamı devalıya, şurma dalı kalıya Bel kurbana kalıbi, lolo kuro Daykada kurban ata, lolo kuro Varma canım tunama, tıbındara kurmama Şidiyede gülşinlem, zibikle gül kullam Alan sarı biriye, dar kopala kalıya Sebebimi verirsen, güle gelirsen Sebebimi verirsen, sebebimi değilim Sana gülen de var Sebebimi değilim sana gülen de var Gel, dolan gel, etrafında fırlan Gel, dolan gel Sevdiğime ulaş gel Итак, уважаемые гости, очень интересно, как же ваше все-таки настроение? Вас не слышно. Как ваше настроение? Шикарное, правда же? Стой, погоди, не уходи, жить вести.
тебя я не могу. Есть. Были. Надо подпевать. Деньги есть, выйду я. Ах ты, козочка моя. Джан! Есть, выйду я. Ах ты, козочка моя. Стой, погоди, не уходи, жить без тебя я не могу. Стой, погоди, не уходи, жить без тебя я не могу. Ты посмотри, как хороша, розой цветет наша душа. Ты посмотри, как хороша, розой цветет наша душа. У тебя много их, хватит нам на двоих. Деньги есть, выйду я, ах ты, козочка моя. Заведем плов, будем есть каждый день. Славно с тобой мы заживем, деньги считать мне не лень. Будем с тобой славно жить, деньги копить, в гости ходить. Будем с тобой славно жить, деньги копить, в гости ходить. Деньги есть? Есть. Деньги есть? У тебя много их, хватит нам на двоих. Деньги есть, выйду я, ах ты, козочка моя. Ay sağ olun, Allah razı olsun. Спасибо огромное Руслану и Рустаму и Хасо. Спасибо. Sağ olun. Хотела чуть-чуть разрядить обстановку, уважаемые гости. Всем огромное спасибо. Şimdi ben buraya davet etmek isterim bizim Jetigenden gelen değerli, aziz, teze düngülerimiz gelsin buyursunlar. Bizim damadımızın anası, babası, neneleri varsa dedeleri. Düngüler gene bir defa göz aydın olsun, cellerimiz bəxtli olsun, toyumuz çok olsun, canımız sağ olsun. Allah bile bizim büyüklerimizin eskikliğini vermesin, size uzun uzun ömür versin inşallah. Her zaman yanımızda olun. İyi ki varsınız. Şaşırırım geldimiz iyi olsun, oğlumuz sağ olsun, çok uşağımız olsun, benim kimi 30 tane torunu olsun. 30 tane torunum var. Allah bu cemaate da razı olsun ki geldiler, bizi tuttular. Allah onlardan razı olsun, onların kapısına da böyle eylül götürsün. Cemaat, toyumuz hayırlı olsun. Gözünüz aydın olsun. Bugün bana kalsa kimse demediler. Gelimiz hayırlı olsun. Allah nasıl yazmış diyorlar o olacak. Ben isterim ki bunlar прожили долгую жизнь, жили в мире и согласии. Bir yastıkta kocalsın, çelli çocuklu olsun. Herkesin kapına böyle iyilik nasip etsin. Cemaat, во-первых, vaxtınız xeyir olsun. Sağ olun geldiniz bizim böyle eylülümüze. В первую очередь я поздравляю свою маму, вот, которая пошла с этим днем, что она дожила и всегда хотела, чтобы derdi ki benim o boca yaşayayım ki torunumu evlendireyim. Anam o güne yetti. Allah'ın büyüklüğüne şükür. Şimdi также я поздравляю своего младшего брата Исна Худжейран с этим прекрасным днем. Они поженили своего первенца. Я желаю молодым много хороших, счастливых дней, счастья им, здоровья. Если они будут уважать друг друга, то и уважать будут нас обязательно. Так что будьте счастливы, живите долго, нарожайте много детей и радуйте нас всех. Будьте счастливы еще раз. Cemaat, Allah bizim
Cahillere çok uzun ömür gün versin. Ocakları her vakti sıcak olsun. Bu dünya gene bir taze ocak geldi. Доча, радуйся и радуй всех вокруг. Будь хорошей снохой, дочкой. Ты в этот дом идешь не снохой, а идешь доченькой, младшенькой. Все будут тебя любить, и ты люби всех вокруг. Уважай старших, и они будут тебя уважать. Allah ömrünüzü uzun etsin. Allah taze семьяzi hayırlı etsin. Çelli çocuklu olun. Счастья вам. Cemaat, Haşim, Düngürüm, gözün aydın olsun. Ceyran, Düngürüm, gözün aydın olsun. Allah yüzüce hak etsin. Cahillere Allah ömür versin. Allah bir yastıkta kocalsın. Çiçek abla, sen de bizimkisin. Kızımız bizimkidir. Gene kendi köyümüze götürelim. Hiçbiri rıvat etme. Allah'a şükür gene kendi köyümüze, kendi milletimize rast geldi. Bilirsin gibi. Yani benden de neyi bilirsin? Yerseniz zuka evler ya. Kaya boyu, Güller abla Allah'a şükür. Hele var iş. Gelirsiniz, gidersiniz. Yüzünüz ak olsun. Ben sevindim. Allah da sizi sevindirsin. Milletimiz sağ olsun. Köyümüz şen olsun. Sağ olun, var olun. Haşim, Ceyran, toyunuz hayırlı olsun, 2 çay bir kocaltsın, çelli çocuklu etsin. Ne ki dileğiniz var, Allah dileğinizi kabul etsin. Sağ olun, var olun. Братан, на сегодняшний день я тебя поздравляю. Ты достиг такой цели, что действительно наш племянник, он достойный в этой жизни. Что он женился на достойной нашей племяннице. Allah bizi her kişi bugünlere ulaştırsın. На сегодняшний день, племянница, будь красивая, люби, цени своих. Вот твой папа, твоя мама. Будь такой в жизни радостной, какая ты есть. Братан, тебе что могу пожелать? Много-много деток, чтобы были, радовались, внуков побольше. Джана сау olsun. Спасибо всем, кто пришли, поддержали нас на сегодняшний день. Аллах шен етсін әр кеше на сегодняшний прекрасный день. У всех, чтобы было всегда такой прекрасный момент в жизни. Сау olun, var olun. Allah hayırlı etsin, Allah bir yastıkta kocaltsın. Любви и счастья вам, дочь. Eşim, kardeşim, Ceylan, toyunuz hayırlı olsun. Allah her hep iyilik olsun. Muhammed, Камила, поздравляю вас тоже с днем, с вашей свадьбы. Будьте счастливы, живите долго, цените друг друга, главное. Джамат, я вас поздравляю с этим прекрасным днем, что с той стороны, что с этой стороны собрались, поддержали нас, действительно пришли, чтобы отметить наше счастье. Поздравляю Кардашеми, Хашими и Джейрани с этим шикарным днем, который раз в жизни происходит. Тем более у них первый сын женится. Это большое счастье на всю жизнь. Так что, Камила, от тебя зависит очень многое. Ты прожила с отцом и матерью всего 15 лет, а с ними будешь жить всю жизнь. Уважай друг друга, уважайте друг друга, старших, младших, чтобы этот день запомнился на всю жизнь вам. Поздравляю вас, Тали Будахли Олос, Чали Чоджухли Олос, her vakti böyle güzel, ey olос, Мухаммеди любить это, уважать это, и он будет тебе опорой в жизни. Anamı поздравляю с этим днем. Bu günlere yetişti.
Derdi Muhammed, Muhammed, Muhammed bir şey yemedi, aç kaldı. Yok diyeceğim. Потому что она его любила и вырастила его сама. Вырастила и дошли до этих дней. Поздравляю вас всех. Всем большое спасибо. Сау пришли, поддержали за теплые слова. Алла әркешінің қапысыне açsın, белайлықлар olsun только. Эти 2 года очень сложные в нашей стране. Пандемия, болезни, пускай всех они обойдут, все семьи. Пускай в каждой семье будет здоровье, счастье, благополучие. Наши дочери, сегодня у нас 2 дочери, это уже наша 3-я будет дочь. Будем относиться к ней как к дочери, она как к нам, как к своим родителям. Пускай ценят, уважают друг друга. Наших дунгюров. Нариман, где ты? Здесь идем, брат. Супруга твоя где? Гуля, идем сюда. Давай, сестренка, идем. Ваша дочь, теперь уже наша дочь. Вы ее растили столько лет, воспитывали. Я думаю, что вы ее достойно, как вы сами достойны родители, так и воспитали. Я думаю, что она вас не даст, за нее кто-то голову опустил, где-то что-то воспитание. Допустим, мы тоже к ней будем относиться к своей дочери. Я думаю, что все будет нормально. Главное, чтобы они друг друга уважали. Нам-то, как бы, молодые, если друг друга понимают, нам лишь бы они понимали, да? Мы только будем поддерживать в любых их начинаниях, в любых их отношениях. Так что поздравляю и вас, и всех тут присутствующих хочу поздравить тоже с настоящими, предыдущими праздниками. Новый год на носу через месяц, да, уже ровно. Всех с Новым годом, с новым счастьем, чтобы Новый год принес вам много удачи, здоровья и счастья. Давай пару слов. Уважаемые гости, присоединяюсь к своему дунгюру. Желаю всем всего наилучшего. Своей дочери я желаю только счастья, удачи, любви, чтобы была самая-самая красивая, как всегда. Ну и, дунгюр, тебя поздравляю, Гаджи, вас тоже поздравляю, чтобы только радовало вас. Ay sağ olun, Allah razı olsun. Allah bütün dileklerimizi kabul etsin inşallah. Я вам напоминаю, потому что, да, наша Меремет Кайнана, она подсуетилась и сделала все, молодецка такая умная, шустрая. Прям полюбила я тебя, полюбила. Моя ты хорошая, моя ты... Давайте поаплодируем ей. Ya canım benim, südahını getirmiş, halal olsun. Canım benim. Это браслет золотой, да? Ай, молодец. Keseze bereket. Золотой браслет, südahı. Gelinimizin anasına. Hayırlı olsun. Allah bereketinizi artırsın. Как раз, молодецка. Sağ olun, Allah razı olsun. Düngürlüğünüz 1000 yıllık olsun inşallah. И еще что-то? У нас есть наши бабушки. Бабушки, имя? Nas hanım nene. Küleş nene. Gelin hele. Nas hanım neneyle Küleş nene buyursun. Küleş tatiye siz koy deyimin ya. Ay osılay koy, osılay. Ай, моя хорошая, мы сейчас с ней еще споем. Size bile güzel yüzük hediyesi. Altın yüzüğü hayırlı olsun. Güle güle giyin, iyi günlere. Иншаллах. И наша молодая бабушка. Статус бабушки получила, но постареть не успела.
Молодецка. Хайырлы olsun. Sağ olun, kesезе берекет. Фотографию сделаем тоже на память сейчас. Кто еще не говорил? Beşe beşe kevamı tu delala dilimi. Beşe beşe kevamı tu delala dilimi. Beşe esne hezdikim tu roli yaşamayımı. Beşe esne hezdikim tu roli yaşamayımı. Nure nure morite hoş avaze navite. Nure nure morite hoş avaze navite. Bina kule gundeme bina berbat şeyime. Bina kule gundeme bina berbat şeyime. Bakmamışım gülüm seni Meyremi Ömrümün bülbülü seni Meyremi Kimizden ayrıldık ile Meyremi Allah hayırdır bizine Meyremi Sen bana ver elini Ol babamın gelini Sen bana ver elini Ol babamın gelini Ay Necibe Necibe Alma alma tencibe Ay Necibe Necibe Alma alma tencibe Jedegen rez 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 Can Ayvaz kardeş Sen bana ver elini Ol babamın gelini Sen bana ver elini Ol babamın gelini Ay Necibe Necibe Alma alma incibe Ay Necibe Necibe Alma alma tencibe Delala dilane Hakimi kulane Agri Nemruzi Mengi caca delane Delala dilane Hakimi kulane Agri Nemruzi Mengi caca kavane Yaramın dilane Şekurak melaye Bira dünya bibine Nebi şekur fızane Yaramın dilane Şekurak melaye Ve hava ruhu gazi Çampidayı kelaye Vakit bu barani Alamıran gurenge Lumari Kurdistan'ı Ve avaza gidenge Vakit bu barani Alamıran gurenge Lumari Kurdistan'ı Ve avaza gidenge Yaramın dilane Şekurak milane Bira dünya bibine Bir şekur dızane Yaramın dilane Şekurak milaye Ve hava ruhu gazı Çampidayı kelaye Mecid Rabbi zendero Hatuna kuda hatiyate Dora geri metate Kimi darik daikate Daikate kurbanate Seherden uyanmazam Benim gibi yanmazam Seherden uyanmazam Benim gibi yanmazam Yaralı bülbül gibi Daldak olan damazam Yaralı bülbül gibi Daldak olan damazam Anlatma gülüm yeter Sızlanma gülüm yeter Anlatma gülüm yeter Sızlanma gülüm yeter
çok çekti güzel, çekme gönlümden bize. Daha çok çekti güzel, çekme gönlümden bize. Urfa'da açtı bağlar, bülbül gül için ağlar. Urfa'da açtı bağlar, bülbül gül için ağlar. Ben sence sevgim var, beni koz var, plajında gelin. Göbek, Zoya başı buyurun, bir tane halay. Biri değil. Can. Ağama ve Cemil'i, oy oy, paşama ve Cemil'i de duyamam. Ağama ve Cemil'i, oy oy oy, paşama ve Cemil'i de duyamam. Zivhanandır tavsiye, oy oy oy, zivhanandır tavsiye de duyamam. دلم من کته نماز وقته سری کومنده لیلا مخاشته دلم من کته لیلا مالامه ترانی شاوی من توی سبرا مالامه لیلا گلامه لیلا مالامه جان ترانی مالامه توی سبرا مالامه Sabram malan, vay kara khazalan. Hey, boş işimi nerede? Hey, sabram malan, vay kara khazalan. Hey, boş işimi nerede? Hey, sabram malan, cuma kara khazalan. Hey, boş işimi nerede? Can. Hadi beraber yaşasın Haşim Abu. Canon, ciger kuşkamı, hey, her var babın emrune. Mıngo canon, ciger kuşkamı, her var babın emrune. Serhudan, berhudan, serhudan jiyane, hey, berhudan jiyane, azad jiyan. Serhudan, berhudan, serhudan jiyane, hey, berhudan jiyane. Serhudan jiyane Hey Serhudan serhiyan hey berhudan namazından Negi buradan hoş değil mi? Negi gençlik diloma Serhudan berhudan Serhudan jiyane hey berhudan jiyane Serhudan jiyane Serhudan berhudan Serhudan jiyane hey berhudan jiyane Serhudan jiyane Şervano geziyana ki kurbanım Tübüne hili dolame Bu densi kurmuşanı Şervano geziyana ki kurbanım Tübüne hili dolame Bu densi kurmuşanı Şervano Aşık ol Bize ne jete Şervano çelengi özgürüden Dilgi yari bana Tümün gülü sermillanu Şervano Kesiyana git kurbano Tübüne hili tolame Bidesti kwamişano Şervano Ya şüme Ahmet Lili Seri gomende vaylo Şüme Ahmet Lili Seri gomende vaylo Gençlik dili sellili Seri dilani vaylo Gençlik dili sellili Seri gomende vaylo Kember ziramı Hey kember ziri Üstür ziramı Kember ziramı Kember ziri Üstür ziramı
havali tu delali keçe kurdani Tu havali tu delali Rüstem zari hey Da hastigim kember ziramı Da hastigim kember ziramı Kember ziramı Kember zir üstür ziramı Can Hey ha Koni bavi zanme ne gulaylan Koni bavi zanme kınal müşvane Zanmi le gulayla Koni bavi zanme Abdullah müşvane شامل گولایلان ببینم در چهره شکنم دشواره هامیرانی هاوایلی وایلار کندرو سرسری البک فرمانی هاوایلی وایلار کندرو ولا كندرو سرسری هاشم فرمانی وایلا کندرو Can Cumba legenda Can Dugul Kundri mala Cumbaya Venari mala Cumbaya Kundri mala Khalafe Venari mala Khalafe Azim Kürdistan'ı Kersim Mutan'ı Serhadu Bettinan Ahmedu Berzan'ı Muzunu dişleme Kaburu fırlatım Bir o ser araran Şerif şiyan hadır Çavcana hem berdaha Hasin karkavan Bir o ser zagruzan Şerif şiyan hadır Azim Kürdistan'ım Dersim Mutan'ım Serhadu Bettinan Ahmedu Berzan'ım Muzunu dişleme Kaburu fırlatım Bir o serharadan Şaşırdı bina Hey bari baran Hey bari baran Bari baran Bugün deme bari baran Bari baran Yakdu seçan Ay çiparana kişiliğine Hey bari baran Çiparana kişiliğine Hey bari baran Bari baran Bari baran Lükün deme kırdız yaran Can bari baran Reşik bir darmame Dine ezme halmame Şarek destimin begre Dine ezme halmame Reşik bir darmame Dine ezme halmame Şarek destimin begre Reşik mesdin bir imame Reşir semramındayı Dine kezme belayı Ülo govenda haşime Reşir mesdin bir imame Reşir semramındayı Dine ezme halmame Şarek destimin vegre Dine dil bir imame Nevroz nuru şiddu Nevroz nuru şiddu Nevroz nuru şiddu Nevroz nuru şiddu Canjı da gel
Hanukaya kesidu Muka kesidu Hanukaya kesidu Abrindo sagrosito Aya Hanukaya kesidu Abrindo sagrosito Hanukaya kesidu Navroz Nurojitu По небесам за то, что я дышу и следую своим мечтам, за этот мир, в котором я живу, за тех людей, которых я люблю. Человек живет совсем немного, несколько десятков лет и зим, но каждый шаг, отмеривая строго, сердцем человеческим своим. Хочу предоставить слово нашим очаровательным дамам, девочкам, девчоночкам, наши красавицы Наргиз Хала, Лютфия Баджи, Гюлизар ханым, Зарина ханым, Ороч оғлы, Нармина, Тамара, Короглы. Я, честно говоря, никогда не слышала, чтобы так кого-то звали. Короглы, где вы? Все, пожалуйста, кого я озвучила. Наргиз, Лютфия, Гулизар, Зарина, Короглы, Нармина, Тамара. Прошу вас. Добрый вечер всем. Камила, доча, я тебя поздравляю от души. Желаю тебе огромного счастья, бесконечного счастья. Чтобы ты всегда сияла, чтобы у тебя все было в жизни хорошо, доча. Всего самого наилучшего тебе и Мухаммеду. Камила, с твоим праздником тебя поздравляю. Будь счастлива, будь всегда такой же красивой, как сейчас. Целуем, любим, будь счастлива. Наша Камилочка, желаю тебе самого большого счастья. Будь самой счастливой. Камила, хочу пожелать тебе большого счастья, океан любви, чтобы все тебя любили, чтобы ты всех любила и уважала. Поздравляю тебя, Камила. Желаю счастья, здоровья, всего самого хорошего, наилучшего. Красавица. Что тебе пожелать? Умная, красивая, достойная. Ахры хайр олсун саған. Амин, амин. Ахры хайр олсун. Музыканты, музыку, фото было? Было. А теперь танцуем. Yalvarırım insanı, beni sevdiğini söyle. Sen beklimin yıldızı, beni sevdiğini söyle. Yalvarırım insanı, beni sevdiğini söyle. Sen beklimin yıldızı, beni sevdiğini söyle. Görüm seni defalık, sonra çekim şafalık. Alım sana kalan, beni sevdiğini söyle. Ay canım söyle, yüreğim söyle. Beni sevgilim bir daha söyle. Ay canım söyle söyle, yüreğim söyle. Beni sevgilim bir daha söyle. Vurgunam sana inan, eşkime düştüm yaman. Alım oldu perişan, beni sevdiğini söyle. Vurgunam sana inan, eşkime düştüm yaman. Alım oldu
Beni sevdiğini söyle, görüm seni defalı. Soracak kim cefalı, alım sana kalan. Beni sevdiğini söyle, ay canım söyle, yüreğim söyle. Beni sevgilim bir daha söyle, ay canım söyle söyle, yüreğim söyle. Beni sevgilim bir daha söyle. Dağ başının gazali, güzelleri güzeli. Sen eşki ezeli, yetişmene sevgilim. Dağ başının gazali, güzelleri güzeli. Sen eşki ezeli, yetişmene sevgilim. Sen gülüm, reyhanım. Sen derdim, dermanım. Sen gülüm, cananım. Sen gülüm, cananım. Sana kurban bu canım. Dağ başının gazali, güzelleri güzeli. Sen eşkin ezeli, yetişmene sevgilim. Dağ başının gazali, güzelleri güzeli. Sen eşkin ezeli, yetişmene sevgilim. Kara gözler, kara gözler, kaşı kara, kara gözler. Kara gözler, kara gözler, kaşı kara, kara gözler. Aldı ekti bir başımda senden olan kara gözler. Aldı ekti bir başımda senden olan kara gözler. Olmazlar olmaz, bu dağlarda var olmaz. Eyvah olmazlar olmaz. Ben bir güzeli sevmişem, ondan güzel yar olmaz. Ben bir güzeli sevmişem, ondan güzel yar olmaz. Kara gözler, kara gözler, kaşı kara, kara gözler. Aldı ekti bir başımdan senden olan kara gözler. Спасибо всем. Sağ olun. Allah разы olsun, Азиз Джамат. Следующее слово предоставляется уважаемым братьям, сестрам, нашей красавицы-невесты, братишкам, сестренкам, также подруги невесты или одноклассницы, если есть такие. Давайте во главе Эмиля, Усейна, Амина, Асиба, Минара и все остальные братья, сестры, все присоединяемся и подруги нашей красавицы-невесты. Слово предоставляется вам. Пойдемте, сейчас будет очень жарко, сделаем мини-дискотеку. Прошу вас, братья и сестры. Мы вас ждем, девочки. Добрый вечер. Молодежь, как ваше настроение? Отличное. Слово вам.
Камила, Мухаммед, поздравляю с этим днем. Дай Аллах всего хорошего вам, вашим близким, родным, здесь всем присутствующим. Всего хорошего. Добрый вечер, дорогие гости. Всем хочется пожелать в первую очередь счастья, здоровья. Молодоженам пожелать счастья, семейной жизни благополучной. Дай Аллах вам здоровья и всего хорошего. Камилочка, моя любимая девочка, я тебе желаю огромной любви, чтобы тебя уважали, и ты тоже, конечно же, Мухаммеду попалась такая девочка, и я очень рада его тоже. В общем, всего вам самого лучшего. Мои дорогие Мухаммед и Камила, желаю вам всего самого наилучшего, чтобы вы жили в гармонии, в благополучии, чтобы у вас все было хорошо. Камила, я бы хотела тебе пожелать сегодня любви, счастья, здоровья, благополучия. Ты заслуживаешь всего самого хорошего. Я тебя очень люблю. Приветствую всех. Моя любимая подруга, я поздравляю тебя с этим прекрасным днем. Желаю тебе всего самого наилучшего. Пусть твоя новая семья только радует тебя. Будь самой счастливой. Всех благ тебе. Камила, мое солнышко, я желаю тебе всего самого наилучшего, чтобы каждый твой день был наполнен улыбкой и счастьем. Поздравляю, Кам, желаю тебе всего хорошего, будь счастлива. 3-4, будьте счастливы. 3-4. Молодцы, браво. Ну и браво. Уважаемые гости, сейчас наступил самый сладкий, самый вкусный, самый красивый момент нашего торжества. И я приглашаю сюда вкусный, сладкий, красивый торт для нашей красавицы Камилы. Аплодисменты, уважаемые гости! Маэстро, музыку! И прошу вас, уважаемые официанты, наш красивый, вкусный, сладкий торт. Elbette. Аплодисменты, уважаемые гости! Браво! Где наш папа? Папочка, подойдите, пожалуйста. Savaşırken, savrulurken büyüdü hayat. Ben sensiz yapayalnızdım. Suyum Мама, oldu, aşım oldu. вы втроем возьмите нож. Мамочка, Гуля. Bir vurgundu Гуля. Geçtiğim yollar. Düşe kalka yaşanırmış ögretiler. Ben Bravo, bravo. sensiz her şeye sustum. Koca dünya dönüyordu, içinde yoktum. Sevmek sen ömürlük sev, bir günlük sevme. Bravo! İyi günden kötü günden sakla göksünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. İyi günden kötü günden sakla göksünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Чтобы на протяжении всей вашей жизни для вас цвели цветы, звучала музыка и пели птицы. Будьте счастливы, мои золотые! Ой, какой вкусный сладкий торт! Мамочки, свекровь, свекора, папу второго, маму вторую. Подойдите, папа, мама. Подойдите. Sabahsız geceydi ruhum. Gün misali gözlerinde güneşi buldum. Bir dertli rüzgar Allah hayırlı etsin.
Bəxtli olun canlarım benim. Allah gəlinliğindən doyursun. Allah axırlarınızı xeyir etsin. Sevdanı bulma yolla sürdü. Hoş geldin gönlüme, kaderim güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük bravo, sev. bravo, bravo. İyi günden kötü günden sakla göksünde. Наша красавица-невеста всех накормила, всех напоила. Браво! Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güler elimde kul. Seni gördüğüm zaman hayat sanki soruyor. Haydi söyle, onu nasıl haydi söyle, uykusuz gecelerimi haydi söyle. Sağ olun, Allah razı olsun. Алкошлар gelsin. Папочка, где папочка? Можно вас попросить сюда? Папа невесты, подойдите, пожалуйста. Отца на танец дочка пригласит и на минутку в детство возвратит. Танцует этот танец папа с дочкой. И лучше танца в мире просто нет. Ваши бурные овации, уважаемые гости! Nasip oldu kızıma, giydi gelinlik san bir çiçek, kavuşur yıldızına. Anadan miras kat hala çek, nasip oldu kızıma. Giydi gelinlik san bir çiçek, kavuşur yıldızına. Gelin oldum, gelin kızım, yanımda yar mübarek. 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 Düğünün olsun kızım kutlu, enişteyle ol mutlu. Bizler yine sizden umutlu. Bravo.
Ваши аплодисменты, уважаемые гости. Моя девочка, моя принцесса. Сегодня ты прощаешься со своей девичьей, детской даже, скажем так, жизнью, моя радость. Встань кто-нибудь возле нее, пожалуйста, подруга или Енгя, или кто-нибудь, для группы поддержки нужна. Да. Allah yolunda, bəxtində açıq etsin, canım benim. Allah ахрызы хайыр etsin. Берегите все, что у вас есть. Не смотрите на то, что есть у других. Благодарите Всевышнего за все, что Он вам дал, и тогда Он даст вам больше. У каждого человека в жизни есть два дерева. Одно дерево счастья, другое дерево печали. Какое дерево будете поливать, из него будете и плоды вкушать. Джаным бяним. Давайте еще раз поддержим нашу красавицу-невесту. Не унывай, не плачь. Моя девочка, жизнь так устроена. Каждая девочка обязательно должна обрести свой очаг, стать хранительницей своего очага. Она обязательно должна стать мамой, чтобы радовать своих также родных и близких. Поэтому все просто замечательно, согласитесь, друзья? Сегодня такой счастливый день, родилась новая семья, новая эпоха. Дай Аллах, чтобы они были счастливы. Дай Аллах, чтобы дети всего мира были счастливы. Иншаллах. Аплодисменты, музыка. Танцуют все, уважаемые гости. Давайте закрепим это все, прелесть эту всю танцем. Muzikantı, можно нам красивую песню? Aydan da durursan gözümün nurusun. Seni Allah korursun canım kızım. Zulümlerin ölüsün, dünyanın gülüsün. Kalktan da şirinsin canım kızım. Can Ömrümün bal şekeri, büyümüş nazlı beri. Ne güzel gamzelleri canım kızım. Sen her şeyden ötezen, arzulara ötezen. Güzel güller görensin canım kızım. Aydan da durursan, gözümün nurunsa. Seni Allah korursun canım kızım. Zulümlerin ölüsün, dünyaların görünsün. Aldan da şirinsin canım kızım. Aydan da durursan, gözümün nurunsa. Seni Allah korursun canım kızım. Zulümlerin ölüsün, dünyaların görünsün. Aldan da şirinsin canım kızım. Ömrümün bal şekeri, büyümüş nazlı beri. Ne güzel gamzellerin Kamila kızı. Sen her şeyden ötezen, arzulara ötezen. Güzel güller görersin canım kızım. Aydan da durursan, gözümün nurunsa. Sen Allah korursun canım kızım. Zulümlerin ölüsün, dünyaların görünsün. Aldan da şirinsen canım kızım. Самбуди Байрам, можно вас? Байрам! Шако Байрам! Büyüdüm göremedim, saçların öremedim. Al yüzlü gül yüzlü canım kızım. Oldun gelin yaşında, gel kalan şenk başında. Ne güzel namusun var canım kızım. Aydan da durursan, gözümün nurunsa. Seni Allah korursun canım kızım. Zulümlerin ölüsün, dünyanın görünsün. Aldan da şirinsen Kamila kızım. Canca Ömrümün bal şekeri, büyümüş nazlı beri. Ne güzel gamzelleri Kamila kızım. Sen her şeyden ötesin, arzulara gidersin. Güzel güller
kızım. Aydan da durursa, gözümün nurunsa, seni Allah korusun, korusun canım kızım. Zulümlerin ölüsün, dünyaların görürsün, aldan da şirinsin, şirinsin canım kızım. Bu gönlümün şirin ses, benim güzel gelinim, kaynananın bir tanesi, benim güzel gelinim. Bu gönlümün şirin sesi, benim güzel gelinim, kaynananın bir tanesi, benim güzel gelinim. Hay hay. Ben kurbanam boyuna, her gününe ayına, eller gelsin doyuma, benim güzel gelinim. Ben kurbanam boyuna, her gününe ayına, eller gelsin doyuna, benim güzel gelinim. Bu gönlümün şirin sesi, benim güzel gelinim. Kaydaların bir tanesi, benim güzel gelinim. Bu gönlümün şirin sesi, benim güzel gelinim. Kaydaların bir tanesi, benim güzel gelinim. Canlarıma ay ay, o güzel gelindir, o senin canındır. Sen onun hastası, o da dermanındır. O güzel gelindir, o senin canındır. Sen onun hastası, o da dermanındır. У нашего жениха и у нашей красавицы-невесты есть, конечно же, друг и дружка. Это наш уважаемый Сагдуджи Байрам. Давайте поаплодируем Байраму. Ты, конечно же, завтра у тебя очень ответственный момент, но сегодня тоже немаловажный момент. И наша дружка, я хочу, чтобы они станцевали. Все согласны? Танцует друг и дружка. Ваши бурные овации, уважаемые гости. Маэстро, музыку! Байрам, зажигай, зажигай, Байрам, зажигай. Спасибо огромное, спасибо. Байрам, я хочу сказать, что завтра так танцевать не пойдет. Честно. Сегодня не спи и репетируй. Прям вот честно, вот ты должен быть завтра как орел. Завтра свадьба или когда свадьба вообще? Всегда свадьба, пусть. Но чтобы ты зажигал конкретно. Молодцы, спасибо огромное всем, уважаемые гости. Так, был заказ от... Ничего, давайте еще, пожалуйста, чуть-чуть. Да, чуть-чуть. Есть же время, Дингюлер, Сагол, Наларазосон. Девочки, подружки мне заказывали. Бар заказывали, да, девочки? Давайте 5-6 минут. Пусть потанцуют, потому что не могу никого обидеть. Да, давайте. Бар для наших девочек-красавиц. Потом мы проводим невесту, подарки раздадим и проводим невесту. Джона, Джона!
şavreşamın Leylamın esmeramın Rindamın, rindamın dilberamın Esmer tu şirine şanı vaktan şurve dilane Esmer tu şirine şanı vaktan şurve dilane Mesut'dan bu aşk kuş yani teşbir görmüş bir nekir Teşbir görmüş bir nekir Mesut'dan bu aşk kuş yani teşbir görmüş bir nekir Teşbir görmüş bir nekir Teşbir girmiş bir nekir Emila o teşbir girin Teşbir girmiş bir nekir Teşbir girmiş bir nekir Geçikan me malate Şvodit na meşnate Geçikan me malate Şvodit na meşnate Ramusanek bidemin Şvod kadri divava Ramusanek bidemin Şvod kadri divava Geçim ala bavi teşküye Delala dili müşküye Geçim ala bavi teşküye Delala dili müşküye Ramusanek bidemin Şvod kadri divava Ramusanek bidemin Şvod kadri divava Geçiduvek meleki Velatın meleki Geçim ala mavi teşküye Delala dili müşküye Geçim ala mavi teşküye Delala dili müşküye Ramusanek bidemin Şvod kadri divava Ramusanek bidemin Şvod kadri divava Mençe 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 Kuro kali mençe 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 Aydo kali mençe Düpke bokalarınce Kuro kali mençe Düpke bokalarınce Aydo kali mençe Kurbu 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 Agredlim kurbu var Ero kurbu Roka havine serbu var Edlim kurbu Roka havine serbu var Babu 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 Vay vay zerabu var Edlim kurbu Roka havine serbu var Edlim kurbu Roka havine serbu var Can Buke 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 Zavabın bari buke buke Can Kamal gidiyor Kinzama Muhammed Zava hey hey Kamila buke vay vay Muhammed Zava vay vay Kinzama Muhammed Zava hey
çemen Beşna yari sorguli Neşnuz olsan hemmeli Agri dilin demini Tetvere çemen شابي ما نبي بوكي كميلا ورا بوكا مالا بابي نبي زمان محمد ورا رونيا هر دو شابي من هر شابي لا دنگي خن ورا بوكا مالا بابي من هر شابي لا دنگي خن ورا رونيا هر دو شابي من صبرم مالان وای وای کارا خزالان هی هی بچین شبی من ندی صبرم مالان کارا خزالان بچین شبی من ندی Ay sağ olun, Allah razı olsun. Herkesten Allah разу olsun. Музыкантам огромное спасибо. Давайте все дружно поприветствуем нашу группу медиа, пожалуйста. Огромное спасибо. Да, и, конечно же, наших неустанных оператора и фотографа Камал Расулджаном. Сау olun, Allah razı olsun. Аплодисменты. Самые незаметные, неприметные люди, но они вкладывают очень огромную лепту в любую свадьбу. Zigürah ve gelinimizi yola vurak. Gelin kızlar. Çerez oynadın. С этой стороны девочку дайте, пожалуйста. Она маленькая. Надо вот эту, да. Итак, наши девочки-красавицы готовы? Девочки, вы должны сейчас чуть-чуть потанцевать. Да? Вот туда идите. Не это? А какая? Так, ну найдите давайте, девочки. Платок стелим, деньги. Я это не буду комментировать. Вы сами делайте. Просто смысла нет это все комментировать. Туда пока не наступайте, нельзя пока наступать. Ай, машалла, кесезе берекет. И теперь, давай, моя девочка. Ай, машалла. Allah hayırlı ömür nasip etsin, bəxtli olsun inşallah. Şimdi и давайте, уважаемые гости, поддержим наших красавиц бурными овациями. Музыканты, повеселее музыку. Can, can, Çağırın can. meleği, gidrun yeleği. Çağırın meleği, gidrun yeleği. Mübarek olsun anamcan geline güveği. Mübarek olsun anamcan geline güveği. Çağırın meleği, gidrun yeleği. Çağırın meleği, gidrun yeleği. Mübarek olsun ağa benim geline güveği. Mübarek olsun anamcan geline güveği. Кружитесь, девочки, кружитесь.
Çağırın meleği, yedrun yeleği. Çağırın meleği, yedrun yeleği. Mübarek olsun Haşima bol geline güveyi. Mübarek olsun Ağamcan geline güveyi. Çağırın meleği, yedrun yeleği. Çağırın meleği, yedrun yeleği. Mübarek olsun Anamcan geline güveyi. Mübarek olsun Ağabeyim geline güveyi. Mübarek olsun Haşima geline güveyi. Can can. Sazan patates olsa. Ağır ağır ev süpürdüm şem babam evi. Ağır ağır ev süpürdüm şem babam evi. Şimdi de döktüm gidiyorum kal babam evi. Oy şimdi de döktüm gidiyorum kal babam evi. Gidin annama söyleyin bana ağlasın. Gidin annama söyleyin bana ağlasın. Kardeş gelsin gidiyorum benim ağlasın. Oy kardeş gelsin gidiyorum benim ağlasın. Şimdi gelir davul zurna şim babam evi. Şimdi gelir davul zurna şim babam evi. Atlım gelmiş gidiyorum kal babam evi. Oy atlım gelmiş gidiyorum kal babam evi. Al yeşil giymiş anam geline bakın. Bravo! Al yeşile bakın. Bravo, bravo, bravo! Basmada fistan eline bakın. Kınaklar basmada fistan geline bakın. Can Şebeke. Davul zurna Şebeke. Altın kemer takmış anam belini büktü. Altın kemer takmış anam belini büktü.
Anasının güzel kızı ay gelin, babasının güzel kızı ay gelin. Ay gelin, ay gelin, anasının güzel kızı babasının güzel kızı ay gelin. Allah sizden razı ola. Allah'a şükür gelinimizi getirdik. Ey başımın üstüne yeri var gelinin. Allah dalli budaklı etsin. Ben 30 tane torunu olsun. Ey yaşasınlar. Ya Rabbim ya Resulallah. Allah size de böyle gün nasip etsin hepimize. Amin. Amin. Ну, Мухаммед, Камила, поздравляю вас. Вы сейчас новая семья. Да. Друг друга берегите, уважайте. И нас тоже любите. И старших слушайте. Короче. В этот торжественный день своим детям хочу пожелать в первую очередь здоровья, счастья, взаимопонимания, чтобы они всегда друг друга любили, уважали, всегда друг друга поддерживали. Если они будут друг друга поддерживать, у них все получится, а мы будем за их стеной всегда рядом. Дай Аллах. Будем радоваться. Будем радоваться их успехам. Поздравляю Мухаммеда Камилы с этим днем. Аллах ястап поделsin, şey olsun. Молодым желаю огромного счастья и много-много детишек. Поздравляю тебя, Мухаммед, родной брат мой, с днем свадьбы. Желаю, чтобы ваша пара была самая лучшая, самая красивая на свете, чтобы всегда вы радовали родителей и наших, и Камилы родителей. В общем, здоровья, счастья и успехов. Желаю вашей молодой семье, Мухаммед, Камилочка, только крепчать с каждым днем. Будьте счастливы, цените, любите друг друга, уважайте, и все пусть у вас будет хорошо. Аллах сиди согласен. Я желаю им счастья, чтобы они друг друга любили, уважали детей и кормили. Какой разница, по-любому все хорошо сказал.
değdi. Elin gibi, elin gibi, saçlarıma rüzgar değdi. Elin gibi, elin gibi, ben o rüzgarı tanırım. Gül kokulu tenin gibi, ben o rüzgarı tanırım. Gül kokulu tenin gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan.